Adda pangarig nga insarita ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagarayan ti langit iti maysa a tao ang nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na. Iti maysa arabii idi matmaturog dagiti tattao. Napanti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbaitan dagiti trigo sa pimmanaw. Idi dimmakkel dagiti mula ket nangrugidan nga agdawa. Nagparangmet dagiti ruot. Napandagiti adipen iti akin kukwa iti talon ket kinunada kenkwana. Apo nasaya at met ti bukel nga imulam iti talon mo, ngem apay nga addamet ten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo kadi nga inkami paruten dagiti ruot sinaludsod da. Saan insongbat na? Amangan no mairaman amaparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani, ibagakto ka dagiti agani, nga una enda aparuten dagiti ruot, sa daripeten nga ipuor. Kalpasan na anyanda dagiti trigo, ket idulinda iti kamalig ko. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nasiat mo at dakay pa mo lagayam kunak na awan madanon kon. Mayat mga panagpasyar na isurat ni San Pablo kadagiti taga Roma ti may kadto maibasa kunada dagiti tagadya Italia de Roma. Apo i-shout out da kamintaw, shout out kanyayod ta Italia dinopay napananmi. Portugal, Netherlands, kompormitan basta naulaw kami. Hindi after 2 weeks, makauawid aklauna yan. Nabannog kami. Nagrigat anya naganan. Nagadupay la pa namin nakapudpudot. Ita Europe, handa mahilig ti aircon. Bagada nga agsakit da no aircon da. Nagpudot. So nga makauawid kami. Ngam adupay ti papanan mi. Gasem mo dayta. Anya naganan manunga weeks min ka na ibos ti brief min. So nga da kadwak di kabalay ko, di kakwartwak. Ada may aduduwa brief nang itugtugot na mos laba nga brief na ali gelgel ikadagdigos na gelgel na ibos tahan wasen ay shampoo na ibos nga paglablaban idi kon toothpaste di pinaglaban di imbilag na kumukuti-kuti tap da ya brief ngam mayat ngam nabannog nasaya atmat nya. Mailiwak mo kanyayo nga madada nga mailiwak ka dagitay manok ko diya mo no si bibiyag dapay diyak pay napan nakita ida wa nagtarakenak ti manok tim mo na dagitay dadakkel dagitay nini Rhode Island Red Black Astrol kakasjay ngem nagsensitive mo dagitay nga manok no kastoy nga nagpudot sa agtudo agbubukol ti agpanating dayon tanukan agbubukol ti matadan. Kakakaasi ka mga agas uray vitamins ka nga vitamins into no kan agsakit dan tulata. Kakunana di may isa nga mang tawtawag kanya amunti kaskas ay alam ko kung paano ginagawa ko sir kunana. No kano no nagpanateng day nga may isa nga manukang kanya dahan na nga agasanen. Patayon nan ikalinan. Kasi maasyanak mo't ijay manok. Nagsiat ko manok kas diti kas tatayon ano siya ti kapitan agpanpanateng kapay laang ipakpakrimit kan napno dagunggo napno awan ti makaalis kas di ko ma agrararik kapay laang talaga yorderang ka lungon mon kala ko mamot nya pay nagitidad duma iti sa bali nga bangir uray ti Ebanghelyo kasano ti imbagana mo dati Ebanghelyo tayo napan nagmula iti nasaya at abukel ang laglagi pa nyo nasaya at abukel naparswa tayo amin nasaya at napengarod nga at dadakes napengarod nga at dakaarubang nga kurimaong nya apaya. So ano siya ko mati agkapitan ka ilaylayat mo pa ilang dugsulan tarabong ay apo ipakpakulam kan. Speaking of kulam, nakapang kami di Portugal, di Santarem tinagan di ili adayo di Fatima may sa oras. Nasurok
Ijay Fatima, ijay nagparangan niya po Santa Maria, Santarem, may nga ili. Ijay tinakaaramidan ti may sa Eucharistic miracle. Anya tinaaramid ijay, around 1272, something. Titawon idi. Anya tinaaramid. Dahiti babae, at atapon na, nga adda kagurguran ng lakay na, ta adda chicks na. Ako light siguro adato iti Salcedo mat. Kagapotigura na, napantimay sa nga wits, mangkukulam. Kakayat na nga ipakulam. Katata, dahito ikunana, dahito mangkukulam, ingka mangala, iti blessed sacrament, no mapanggaag komunyon, alaum idtoy, hamukang kanan. Napan mo dahito babae. Hindi napan nagkomunyon, indulin na, inbungon na, ije panyo na, ije pan nakabelo na. Idi agiyaw awid na dahito nga blessed sacrament, tapno itid na tamang kukulam, tapakulam ng lakay na, nagdara, nagbalin lasag, iso dayay pasat ti puso. Kay di gaputahan na kayat nga maduktalan, ingkabil na ijay baul, mo iti baul, tay kayo nga, kwatay lakasa. Indulin na, ngam iti rabii, nagranyag, daya adijay unag. Kanya tinaramid da, in bagada ijay padi, apan innala dijay padi, in procession na. Aging gatatta, adijay. 1270 day something day manunga tawanan, almost 800 years and adapay laeng si Biblia iso na aprosak mo dijay na ginatang ko di libro na tapno agimatang ti libro na takayt ko nga adalan nga nalaing dijay istorya na dijay ti ko ana dijay nakita mi dijay na may nga milagro ti Eucharistia dijay na santuan nga misa kapay nga maaramid dijay uray ti ebanghelyo tayo mabalin tayo nga i-connectar kas ano kunana nagmula tinasaya at abukal. Ngam kabayatan ti pannaturog napan nagipurwak ti kalaban iti dakes. Idi agtubo dan agigid dandamutan. Trigo, ruot. Anya ti kuna dagiti agbanbantay apo no kaya mo income agkames. Amo iti agkames. Income agkames ikatan mi. Anya ti kuna jakin ko kahaan. Bayan nyo nga agid dandaa dumakkel tadagitin to aggapas dagiti agani paglasinan nanto dagiti ruot kendi jay bunga no pagay kumakanya tayo di erik tamaidulin di kamalig ken maibaleng padasen tayo nga sigka-sigkayan umuna isungar di question tayo why does God allow evil in this world apay nga palubusan na nga addadakes kin maaramid ti dakes dito'y lubong. Haan lang nga individual ngam uray kanya tayo nga tao, nasaya at mo ti panggap tayo. No daduma, madimonyo tayo mat. Ngas pangarian ko ma, uray ka man nagkararag ka, ako light ka. Apo ti karkararag mo, nagsaya at agpakumunyon ka pa'y. Agpakumunyon ka pa'y ti masakit. Hindi magpakumunyon dagito ti masakit. Pagamon, tinakaw data, barako nga patom, gaputi kararag mo, apo pakawan mo, barba, baka kano kasapulan na nga talaga. Na ikadwa nga aldaw, inara naman ta panginaanan, ay kadudwa nga piyat tanabatin, ay kakin ni kapitan, hanga ikaskaso na inya kapitan pa'y laeng mat, di na ikaskaso inya kunam, pakulam kon. Dumakes, uray na saya at ngamserken na tayo ti, dakes, the same. Uray da kay nga naganak. Na idi agplano kay ti pamilya agbalin nga nasaya at ti plano tayo ngam apaya nga addan tulat ta di nakapay papakan uray kas ano nga rigrigat mo nga nagpabasa nagab-abroad ka tapno laeng addan tulat ta sumrek iso nga kuna dadya intellect and free will misios iso rumwarti dakes kanya ti kunana palubusan niyo isumo lagayam nga tilubong tayo uray kas ano nga adu ti kayat tayong aramidin nga nasaya at adulat ta tapi nalubusan ti Dios nga makipagbiagda kada tayo kinuray no dadduma agbalin tayo matakas jay dayta ti kinaman ang nga asi ti Dios haan ngamin nga ti kaya na no nagbasolen nga kunang kakaslamanuken kettelemon ikalimon haan. Anya ti ibagbaga na baybayan na tayo, kabailan tayo, ti agbal baliw. The good within us
masapol nga agbunga. DJ matdakas, the evil nga no daddo maabaken na tayo, mabalin nga balbaliwan na, agbalin nga nasayaat. Kung nadangarod ka, DJ ruot, mabalin nga agbalin at trigo. Anya ti example na DJ, ni San Pablo. Malagip yun San Pablo. Oh! Malagip yun San Pablo. Anya napasamak. Isuna ka may isa nga, senturyon, soldado. Amin nga mamatikin Kristo, mapandabirukan, papatayan da iso nga ni San Esteban, immo na nga biktima. Kamapan ije Damasco, nakakabalyo, at dadagiti pasurot na, amin nga masarakan da nga mamati, mangibagakin Kristo, patayan da, kamapan ije Damasco, pagaman, bag! Nabaliktad na, ije kabalyo na, nagbulsek, nagbulag. Na ikan ti kasla, siksik ti ikan ijay matana. Kanya tinaikastan, napankin ni Ananias, kanya tinapasamak, di persecutor, Jidakes, nga Pablo, nga Saulo, nasarakan na ni Apo Isus, nagbalbaliw, iso ti maysa kadagiti kadakkelan, nga nangiwaragawag ti Ebanghelyo, nagbalin nga nasaya at abunga. Iso nga no dadduma, dagiti dakes, uray dagiti pasamak kanya tayong ipagarup tayo nga dakes, no dadduma, mabalin na nga pagbalbaliwon na tayo, agbalin tayo nga nasayaat. Iso nga kunana, uray jiruot, mabalin nga agbalin a nasayaat, DJ kinakapsot tayo no dadduma, agbalin nga nasayaat. Kitaan nyo, DJ kunak nga rod, DJ Santaren, DJ Portugal, anya ti panggap, DJ babae nga nangala di Blessed Sacrament, tapno ipakulam na ni wala kay na ngamno taga Salcedo datahan na masapul ti Blessed Sacramentan ibagbagang payla nagan na mana 1.5 dandama agbok-bokol ton hamet awan ti kasya itoy kaday jay uri jidakes no dat kala ko maji Blessed Sacrament ti panggap na demonyo tapno dadaulan nan lakay na nga pagimimunan na ngam dijay met nga nagiparang ti Dios iti bileg na nagbalin nagmilagro aging gana tata imaginem aging katata dijay paylaeng jay Portugal nagmayat dijay napasamak kanya ti bagana uray dagiti kunatayo iso nga ti Dios pinalubusan na nga agbiag tayo iti kangitingitan ti panubok addan tulat ta demonyo ti biag tayo addan tulat ta sakit, addan tulat ta problema, ngam tinapateg nga ibagbagana, agbunga kalatta ti nasayaat. Haang ka nga paabak, no daddamang gundaway nga maabak tayo, ti Diyos tartarigagayan na nga agbaliw, nga agbaling ka nga nabunga. May kaaloan niya tinapintas nga, kinamanang nga asi ti Diyos, tata, dayedakes, mabalin nga agbunga, agbalbaliw, agbalin nga nasayaat. Maikaloan niya timbagana, addan tugunggo na dagiti sakripisyo, ayat ken pa napudno nga panagserbi tayo. Haan na nga baybayan. Anya timbagana, bayan nyo kunana ta dumakkel da amin, tadagitin to aggapas, ilasindan to dagiti nasaya at ilasindan tumet dagiti haan. Dagiti nasaya at mapan ijay kamalig ko. Dagiti saan isudan to ti marepet nga mai uor keno dadduma ti uray dagiti dadduma nga kakabsat tayo ti isuro da awan nagdumaan ti agaramid ti nasayaat ken haan anyway mataytay tumelaeng kunada isu ngono dadduma kitkitaan tay ti biag tayo kasla naragragsak dagiti kaaruba tayo kada pamilya tayo nga demonyo haan noy kasla naragragsak ti biag na dagitay mangutang nga agbaybayad. Kasla naragragsak ti biag na dagitay di pay makimisa nga nakatangtangsit. At dakat na nga agsakripisyo, Domingo, di ka pay agtrabaho, tao may kalag kararag, kasla mo naragragsak dagitay agkulkuliglig nga, Domingo, nakaraap ka manan, yahay, aglamusa ka main. No dadduma kasla mo naragragsak ti biagda ngamhaan. Addan tugunggo na dagiti sakripisyo, dagiti ayat, dagiti kinapudno tayo.
ikabil na tayon to ije kamalig na. Dagitin to haan nga mamati king kuana, iso dagijay marupet nga mai uor. Kaday ti karit na kakabsat. Nagsayaat nga pampanunutin nga agpaiso, wan, mabalin tayo nga, agswitik ka mangabakkan. Adabilyon mo, maduktalan, umuyong kan. Tiyan mo tayo ka naragragsak data, mga abak dangam, iti imatang ti Diyos. Dayjay, isuda no, agpaabak da ijay dakes nga mga abak kadakwada, tahanda kayat nga pagbabawyan iso dayjay. Ketikayat ti Diyos kanya tayo, masapol nga agbunga kalatta anasayaat. Uray adda panubok, uray adda pakarikutan, uray addo ti umay mga mangdemonyo ti biyag tayo, masapol nga agbungbunga tayo nga nasayaat. Iso dayto ti imbagana, nga idulin na tayo to iti kamalig na. Ngamno, adi nagpintas pa nga panunutan tayo, kala ko madya Eucharistic miracle, iti Santarem, no makita na nga ti tao na, dagiti mamatiking kuha na agdelikado, agaramid ti Diyos ti wagas, tapno isalakan na ka. Santarem may sa dayjay. After how many years, ijemot Portugal, Portugal, Fatima, may isa nga manunga oras nga biyahiyam dayjay, from dayjay Lisbon, kunada, di sentro na, gapo ta maabak man ti Kristyanismo, taapaya, mangabak ti komunismo. Amin nga mamati, abaken na. Kanya tinaaramid, nagparang manen ni Apo Santa Maria. Nagparang manen, nagsubli ti pamati, naging gana tatta. Nagsubli ti pamati, gapo ta, mga ramid lata ti Diyos, iti wagas, tapno, agsubli, ken mata maaywanan dagiti tattao na. Anyang nga tinapintas nga ibaga tayo ditoy, agkararag. Ni Padre Pio, nakita mi na pamikinita jay bangkay na. Ni Padre Pio, hamoy iting kastan ni Padre Pio, nagmayat ganti istoryana, tatak lang nga makumpleto di jay istoryana. Agbay location iso na. Makita mo iti mang mismisa, makita mo iti jay, kandun na di man, apay di isumo day tay padi, agbay location. Kada mang misa iso na, dinaawat ng stigmata, nakabaybayag manutawan. Agdara da ito'y ima na iso nga dagay natidtidan ti dara nga altar cloth, dagay bado na addada dyan naka-preserve amin, nagmayat. Ngayon ni Padre Pio, adda pa jay istoryada nga idibumbaan da, ijay, adda pa di kagtaytayab naka-brown, in-stop na jay jet fighter nga mangbomba kadakwada, nagawid dagiti mangbomba na panda nagipulong, jay general tinapan. Idibumbaan nan, adda pa di nga nang stop manen. Diyan, nagtayab, ijay nga to. Inagsubli, idikuan na pan nakinita di bumbaan da, kumbento nakaraman. Nakita na di padi, si kaday jay, kina-intap na di abagan na, nagtayab nga ng stop kanyami. Nagbalbaliw ta protestante isuna, nagbalin a katoliko. Tata ni Padre Pio, naggasat at damaysa nga Pilipina nga madre, idilukatanda for how many years, nga nakalungon isunan, di pansyon na linukatanda, adda Pilipina nga nakawitness, adda dyan nakita mi. Haan nga nagkurap di bagina. Nangruna da ito'y right side. Uwan nakaidda. Right side. Kompleto dagiti barbas, kiday, haan nga ito'y bangir medyo nagdikay. Kaya dagiti ima na ngimisit. Ngam da ito'y haan, kasla nabiyag. Iso nga inikkan dati wax dito, iso ti makita. Kung kunada ni Padre Pio, dahito yung side, iso ti agdengdengeg ti konpesar, na ado ti mapan nagkonpesar kanya na ito yung side. Aging gatataad di jay. Kasano nga ron nga aramidam ti milagro na di jay. Iso nga ti kangitingitan ti panubokin pan nakaupay, kangitingitan ti pan nakaababak, agaramid ni Apo Diyos, tapno agsubli, ken agbiag ti pamati, ken maalwadan, masalwadan dagiti tattao na. Iso nga nagmayat nga pampanunutan, ure ada problema, saksakit, pakaupayan, pakarigatan, ngano daduma ti mangted mo ila ti upay ka pamilyam. Nagpigsa nga mangted no daduma ti upay ka kamang ti pamilyam. Nasaksakit man no ti mangted ti upay, dayte inayayat mo nga tinultulungan. Agtrabaho lat ti demonyo. Dagiti taltal ka mga tattao, isuda ti mangdadael kanya tayo. Ngamaan niya ti mensahe na nga nagpintas, agtalinaed nga agbunga anasayaat.
Numailawan tayo man nga agbasol inya ti bagana isu dayjay panagbabawi agsubli agbalin nga nasaya at nga trigo. Anyan to ti kunana kamaudyanan ulitin tayo addan tugunggo na dagiti sakripisyo ayat dungo nga ipapaay tayo. Dagitihan nga agbabawi ison to dagijay marepet nga mai puor. Kasta ti kinaman nagayat ti Dios kada tayo. Kaya ulitin tayo, tatay ka mangrugyan tayo, inya ti kunana, na imula ka anasayaat. No dadduma, nakapsot tayo lang amin, madimdimonyo tayo lang amin. Na parswa tayo nga naimbag, no dadduma, maababak tayo lang amin. Ngam na pinpintas nga agsubli, nga agbunga nasayaat.